Amethang akengtong chepikoksi bang akengtong kejongdun. George Timung lapen Thomson Rongpi la banghini ke Karbi asongja pu kachekrongji a-ot avetanglo. Singhason APHLC Women Wings. 26 Singhason Constituency APHLC Women Wings atum pen Jangmi niphai throksi arni methang asai hem along pherangke amei ingni ponsi kedamtang arni KSA kongchunbang George Timung lapen Lumding Road KSA meiphu Thomson Rongpi atum pen APHLC ameiphu J I Kathar aphan kursenem pu kipu aputhak ning kangsamse alamthe chepaklang pon. Masapso tangka ajoine pen sai keklem abangphu atum aphan ke KSA asong pen sorphlot nangji puta kehang padopon. Non malom Karbi Lo Charli Asong lapen APHLC klembang atum pen penang an lam kachepangjar lapusonsi thekponlong. APHLC ameiphu J I Kathar ahem asor akur Ingti Kathar pu kachetok ajok KSA atum pen setame Karbi aron pen kangsai nangji pusi KSA George Timung lapen KSA Thomson Rongpi atum pen kehang pedoponlo. Lapuson apor ahut APHLC asong atum pen setame KSA klembang atum J I Kathar aphan puthot mate kiputot aputhak along KSA atum aphan setame ning kangsamse lapen ning kedokde alamthe chepaklang pon. Lasonsi pini arni setame Singhason APHLC Women Wings atum penta pherangke amei ingni ponsi KSA George Timung lapen Thomson Rongpi kaningje alamthe aputhak ning kangsamse lapen kapinrem alamthe chepaklang pon. Nelitum ining ke-oi ta do, ining keduk ta do. Athema alangli ke kursenem pu konat pensi pudam ma. Athema alangli ke J I sir achor abang ke alangli ke isi alam ke pudamlo pulo tangte lake Karbipi ta kali, bang akhei binong. Ante konat apei apo jongsi Kathar pulo tangte labang ke kursenem pu pu un-edetji. Seta non ke kalidet apotsi alangliphan kursenem pu pu un-edetji. Lason thakthak si Karbi atum, komane Nagapi ke-en abang ta do, komane Akhomia ke-en abang ta do. Lapusonsi dopiklang Karbi atum along. Lasi halatum ke aniyom lo, apina na akursi alanglitum ke chetongdundet titi. Ante non J I sir inutvet aphan ingsai vong pulote la netum kroikre. Athema ingsaiji pulo tangte, puji pulo tangte, la kedo-an, la bang akhei, mate bang aso kevan atum aphan an la kursenem pu alanglitum aphan an setame pupon-e nangji, nelitum kipudamji pu abang ke. La poisa tangka alanglitum ke-en pen ajoksi, amethang amek ta la poisa pensi chebangcheklo, amethang anghu ta poisa pensi chebangcheklo, George Timung pen Thomson Rongpi. Nanglitum banghini aphan ke tangka pensi nanglitum aphan ke nangpalu-ilo. Tangte nangtum KSA pu kachekrongdunbom ke nangtum ale avelo, nanglitum KSA along penta arpu penta non ma nanglitum che-resign plonot. Athema nanglitum kejapon thekji atum kalilo, kethek atum dolang, kere set atum dolang, halatum aphan peklem non, halatum aphan pejapon noi. Nanglitum abang ke do nangnelo KSA along ta. Lasi, ante la J I sir aphan kursenem pu pulo pulo tangte, isi alam, non J I sir aphan kipudam ke kursenem pu pudetlo, sitame, ante non UCC nanglelo pulo tangte, isi alam BJP non batai si vanglo pulo tangte, hala UCC ta, Uniform Civil Code ala ke implement detpo. Ante hala ke, ante uniform pulo tangte lake, halaso si ke-ong lang. Ante halatum aphan pi apotsi pudun thekthedetlo, pi apotsi halatum aphan oppose dun thekthedetlo. Mona Chauhan aphan pi apotsi oppose thekthedetlo. Lapen hala Karbi atum kithi aret, Karbi atum aphan kelangrem aret. Ante halatum aphan pi apotsi non anta alangtum humri dam thekthedetlo. Kopi apotsi alanglitum amek chidipdun henlo. J I Kathar keklem mesen. Non J I Kathar MP election kethurdun ahutsi J I Kathar aphansi non election po dokdok apor laso alam kaningje abang ke chokche. Athema kedamtang ahut pen punoi. Kedamtang ahut pen MP kethur ta dolo, MLA kethur ahut ta dolo, MAC kethur ahut ta dolo, ante halaso ahut pen kopi apotsi thek-un-edetlo. Thomson Rongpi pen nangli George Timung. Halaso nanglitum nangli mahang thekthedetlang ma? Halaso thek-un-edet ma ante? Nanglitum nangli mahang halaso pen kopi apotsi kethek-un thekthedet ka thilo. Non ansi ketheklong pu ke la chokche. Lake nanglitum J I sir aphan keber sit lapen keputot pu abang ke nelitum kroikre. Ako non pen batai hini lo, batai kethom kechoklo pulote nanglitum aphan, nelitum women atum pensi nanglitum aphan nang ingsaiji, la chematha noi. Athema Thomson Rongpi apinu ke Tissopi mati. Lake Karbi a-ok avelo. Ante kopi apotsi amethang akengtong chebikok, bang akengtong kejongpo. Lake alangliphan ta ingsai nangkokji. Ma non J I sir aphan kursenem alam karbok ke, alangtum abang ke ahem asor ta ili Karbi kali. bang akhei. Bonsitame alangtum ke voreng avarsai ajoine pen ta haiji. Hala voreng along, voreng avarsai along ke athema bang akhei atum abang ke ahem asor alongsi mane chepachorlo pulo tangte, pini akur tokpondet titi achor aphan abang. Thik lason thakthaksi non nelitum sitame lapuson thakthaklo kepho-ik. Bonsitame non alanglitum abang ke non lahai karbok aret ke, pilo ako kedamtang abang ke non la J I sir aphan ke Karbi Recho pen sitame ingsai-ik-etlo aphrang kedamtang. Bonsitame lahai alam kevan thu-ik abang ke nelitum pinremlo, Thomson Rongpi pen George Timung aphan ke. Mane non neliphan ta lason thakthaklo, lason jongsi chipu-etji pulo tangte non neli hem asor ta central alongsi klemdunlo. Central along mane kopi akam? Defense, army anat thu. Army. Lasi lason thakthak neliphan ta neli ke tokbipi lo. Anke neli hem asor ke Terang lo. Ma hala dak voreng along abang ke sitame neli document sa pidunlo halaso he. Bonsitame neliphan Terang si tok-ikdetlo. Thik lason thakthak hala sir atum ta halaso lason ta haipo menelo. Mane Terang pu chetokte pulote? Non abang ke Terang pu jongsi chetokte te hem asor abang pension long-ik-edetpo. Acha. Hem asor alongsi ako chidun nangpo. Chidun nangpo. Lasi lason thakthaksi mane neli ta non abang ke Terang pusi chibi-ik nangkoklo. Lasi hala sir atum abang ta lason thakthakpo he. Lasi lahai abang ke voreng along keklemdun a kedokok atum pulote laso a-problem abang do-ikkok. Lasi laso aphuthak abang ke sir, J I sir aphan pinrem aret, lahai kursenem alam van aret abang ke chok-ik-edetji ma pu neli abang ke. Non ke nelitum lapuson pensi nanglanglo tame mo aphi, batai non pen batai hini anbak dolo sir aphan nangli kapinrem, kedamtang arni apor tame ahok alam nangkethan pen apot nangkeja pen apot di alanglitum lapusonsi sir aphan tame amephi kailo. Rente hala bang akhei atum hala lapuson klem hailo ma hai he. Laso apotsi nelitum tame nangpinremlo je nangli ke khei along pen ke amate KSA along pen klem abangphu nangli chipuri non, athema nangli ke karlu chophrot lapen dingki cho-englo, nangli jongsi klembom langte KSA atum ke amoi ke ingdukvokpo. Lasi neli nangliphan pinremlo, lasi la neli lamthe lapu-an. Kursenem pu alam pen apot alam labangso alam karbok pen apotsi nelitum Singhason along kedo women wing atum tame labangso alam ke nelitum tame chekroidunde, pi apot ma pulo tangte alangliphan ke kedamtang arni apor ahutsi sir J I Kathar aphan ke labangso kursenem alam pen apot ke alangliphan ke ingsai-etlo. Lasi ingsai-etlo pen apotsi thang objection avelo pu pen halabangso cherai-etlo. Lapen labangso kacherai tang alam pen apot mo aphi jongsi klangdet pulo tangte labangso amonit abang aphan ke adai tuvek nangji pusi halabangso ahut cheparai tanglo. Tangte pini apor alanglitum kaningje ke kopi apotlo? Di langdam sinang, alanglitum ke khei aphan kachinghon lapen khei amoi arbung lapen khei along KSA klem abangphu alanglitum ke di a general secretary. Tangte alanglitum lapuson helo ma itum inut thekser lapen khei aphan arnivang khei akesung alam nangkethan lapen nangkepere, khei kapejokji aphan rat det aphan atok ano kedo Karbi mate tribal akhei atum aphan kerapji pu kehangkong abang aphan alanglitum lapuson helo ma kepudun nangji. Lasi alanglitum lapuson kaningje abang ke hingnopik lapen chokchepiklo pusi nelitum ladak Singhason women wing ahin pen seme alangtum aphan nelitum pinrem ponlo. Pi apot ma pulo tangte alanglitum keklem chokche. Lapen alanglitum jongsi KSA amen pen lapuson kevangji arni apor ahut tame ningje bomlang lapen klem bomlang pulo tangte alanglitum ke khei amor arbung along inut keklem abangphu ja abangphu pura kachekrongji pusitame a-ot amatsi ave pusi nelitum pudamji. Lasi alangli sonson, nangli asonson, George Timung lapen Thomson Rongpi asonson ke klemkledetnon lapen chi-resign detnon pusi nelitum pudamji. Athema alanglitum ke khei along akesung ahut, ke-un-e ahut kerapdunji, kapekengdunji aphansi alanglitum ke anghor do. Lasi lapuson ahut jongsi alang kepekengdun thekthe lapen rapdun thekthe, bidi sore pidun thekthe pute keja abangphu putame alangli chekrong nangne. Langdam sinang, non ilitum kadokave tame theklonglo di, Muna Chauhan, party si alam het tame itum aphan, Karbi akhei atum aphan di ka-condemn. Nangtum eviction ji pu haihedetlo ke di pu. Kosonsi nangtum kehai pon, nangtum lo kehaihe. Na eviction ji pi pon haihedet, haihe nangtum ke pusi kipu. Ante halahai atum aphan chedam dam theklo ma alanglitum. Lapen Karbi atum aphan along along lapusonsi kechok ketheng kapinrem. Kedamtang arni apor ahut Khutkhuti along sami trading license kangthan damji pu la kechek damji pu ra kedam ahut alanglitum aphan kechok ketheng di. Setame alangtum lapusonsi halaso ahut tame pangsamri. Lasi lapusonsi along along tame lapuson. Lasi lapuson pulo tangte alangtum aphan pisi ning chethe athai dolang. Inut klembangphu lapen KSA along itum kadokave tame ning kachethe lake KSA atum aphan helo. Lasi keja abangphu jongsi anu jokpi atum jongsi karlo chupro lapen ingki cho-eng pulo tangte alangliphan pisi ning chethe athai dolo ma. Alanglitum ke tomon kejap arpi kason thekthek. Di konat ma tangka ke-ong jongsi kekrep dun pulo tangte itum ning chethe athai masi avedetlo. Lasi nelitum kepudamji pu abang ke lahelo, nangli ason son a leader ke KSA along pen chi resign dun dano anut kaprek kethek lapen khei aphan kachinghon atum doji pusi neli matha dam. Lasi nangli ason son a keja abangphu ke nelitum ning masi nangchethe mu avelo, lapen mo aphi tame lapuson a keja atum klangbomlang, ongbomlang pulo tangte itum Karbi atum ke ning kachethe athai ave, lapen itum ning masi nangchethethe. Langdam tha, pini arni Karbi akhei atum, itum kachinghon asar alangli keklem mesen pu pen ajok, thenglo han chojor chot atum kacherapdun, methang chuchi sile pen kerapdun, kepidun, keklem kedam, APHLC along klembangphu atum ahem plangbo atum do ma ave. Bonsemi methang ahem ave sile tame kedam apor kachipi pen sar along kedun lake. Kedo-o atum kali. Ante vang-o nanglitum ta Karbi aphan chinghon duk pulo tangte gari motor nanghem building chikimji pu aphan nanglitum ar-i nangnelo, tangka poisa aphan ar-i nangnelo. Nelitum ke chongdat chot pensi kecho kadokave tame lang amtha Singhason arat mate Karbi Anglong arat atum ke sakori kave saide, keduk kelak atum saide. Setame kopi apotlo lapu-an kachepaduk dun ke. Netum si keduk lang, netum si alangtum di poisa ke-ong atum along damsi tangka chehang dam nangji. Setame netum chehang damdedet pi apot. Netum lahai pen le netum asu asu kejokji kali ke-ek. Kejok van kedoji kali. Lapusi ahok akeja atum along netum kacherapdun ke akenangsot. Lasi nangliphan netum pinremlo je lapuson jongsi mo aphi ningjebomlang pulo tangte nangli ke song along pen klembangphu puta chipu nangnelo lapen arpu pen nangli suntuksi kemelo. Alangtum lapuson nangtum mai pulo pen non MP candidate lo J I Kathar aphan lapuson kapinrem mate lapuson kiputot ke komane ketoi pu nanglitum lasonsi matha mante. Lalo alanglitum lapuson alangtum aphan di bidi kanglim pensi klemlo je tangka pen apot. Lasi alangtum aphan ketoi abang ave, kepaklem toi abang ave te lapuson klemkle puta netum matha dam. Alangtum ke tangka mek dokok mati.